of Carmarthen and the outlying villages here to celebrate with us. Wel, diolch yn fawr iawn I chi gyd, a cyfred Welsh gymaint ohonoch chi yma. Mae'n ofynol I Glenis a Finnau I weid gair, a gan mae Glenis sydd wastad yn siarad fwyaf yn tu ni, ac yn cael y gair ola, fe geith I siarad yn gyntaf, ac yna weda I a'r bach ar Ioni. Felly, Glenis. Rhaid I ni berswadio pawb I siarad mwy o Gymraeg gyda pobl I chi ddim yn nabod. I ni siarad gyda'n ffrindiau ac yn y blaen, ond pan ewch chi, sy'n mi mewn I Smiths fan hyn nawr, neu rwle, Waterstones, beth ydyn ni'n neud? Siarad Saesneg. Mae rhaid I ni siarad Cymraeg gyda nhw, achos o reit falle bod nhw ddim yn deall ni, ond wrth frwydro I siarad, fe ddo nhw I sylweddoli bod y Gymraeg yn iaith ni, a bod hi'n bwysig. Mae rhaid bod yn obeithiol. Mae pethau wedi newid gyda'r wal goch, ynddo fe? Mae'r hinsawdd wedi newid, mae'r agwedd wedi newid, a diolch byth am hynny.